Mae cystadleuaeth yr Euros dal yn ei hanter. Felly gawn ni weld pa celebs fydd yn fuddigol yn ein sialensau pêl-droedaidd ni wsos yma. Fyddan nhw ar y bêl, neu fyddan nhw'n messy? Mi fydd ein 10 celeb yn mynd yn erbyn ei gilydd mewn tair sialens pêl-droedaidd. A chredwch chi fi, so'r ein yn hawdd. O, na! Sialens rhif 1. Mae'n rhaid cicio'r bel tuag at y bocsys gola. Unwaith mae'r bel yn taro'r bocs, mae'r gola'n diffodd. Y cyfle yma fi wneud hyn sydd yn ennill y pwynt. Sialens rhif 2. Gyda'r dwylo, mae'n rhaid taflu 4 pêl yr un mewn i'r bwcedi. 5 pwynt am y bwced ddu a 10 am y bwced goch. Sialens rhif 3. Y ras rwystrau. Dychmygwch mai chi yw Aaron Ramsey, da chi yn rwngdiau terfynol euro 20-20, da chi angen pasio un dyn, ailyn cyn seithi i sgorio'r gol fuddigol, i gyd yn erbyn y cloc. Y tro yma yn wynebu'r her, y ddau ddireidus o Lanelli, neb llai na Fento. Yn cystadlu dros Owain a'r tîm glas, Fenn. Ac yn brwydro dros fy nhîm i, mae Ianto. Fenn, Ianto, Fento. Sio chi'n teimlo, boys? Nerfus. No, na, dw, fi ddim. Fi ddim. Na, pam ti'n nerfus, Fenn? Achos mae fe'n mynd i curo. Aro? Hei! Paid a deud hyn. Hei! Smo ni di dechrau, to? Smo ni di dechrau? Fi mae'n bach o hunan gred. Gwed, ar ôl fi, Fenn, ti'n gallu neud e. Fenn, ti'n gallu neud e. Good boy! Good boy. Right, pwy sy'n mynd i fynd gynta yn y sialens gynta? Ianto. Na, Fenn! Chdi sydd agosa. Ie. Oce. Bon, gyda fi'r tîm gwyrdd. Go! Na! Na! Yes! 11 eiliad. Amser oedd 9 eiliad! Dead on run, Fenn! Yeah! Boom! 9 eiliad, Fenn! Na'r amser cyfle yma mas o'r holl celebs. Y pep talk wedi gweithio, twel, ia? Perfformiad syfrdanol gan Fenn yn fanna. Felly 1 pwynt i'r tîm glas ar ôl sialens rhif 1. Yn yr her yma, mae angen i chi daflu y peli pêl-droed i mewn y bwced coch neu y bwced du. 10 pwynt os da chi'n cael y bel mewn i'r bwced coch, 5 am y bwced du. Da chi'n cael 4 cynnig. Barod? I fynd? Amdani! Mae'n mynd am y di. Llyfn. Waw. Llyfn. Y bloc. O, fi ar. Da iawn. Gwan Fenn. Fi'n am coch. Ww. O! Anlwcus. Anlwcus. Ymdrech dda iawn. O, mae'r un coch na'n anodd. Mae'n uwch na beth ti'n feddwl, yn Mae dwe? o yn uwch na beth i'n meddwl. Le ti'n mynd i Ianto? Y dyn ar. Hei. Yes! Wow! Hanner ffordd. Good! Dal. Da iawn, da iawn. Woo! Da chi dda. Na. Anlwcus, Ianto. Na. Okay, go on. Y pêl ola. O, na. Le ti'n mynd i fyny, Ianto? Coch. Oedd e mewn. Anheg. Felly, ar ddiwedd Na. y rownd yna, Ianto 5 o bwyntiau a Fenn 15 o bwyntiau. Da iawn, boys. Unwaith eto, Fenn yn fuddigol i'r tîm glas. Mae rhywun wedi bwyta'r brecwast bwr yma. Fenn ar dan heddiw chwarae teg. Tidlaen Ianto, ni bi ar sialens ola yma. Boes, y rownd derfynol Fenn, ti ar y blaen, o 2 bwynt i ddim. Siw ma hwnna wedi digwydd? Dim clyw.
Mae'r hunan gred na jyst bod yn tyfu a tyfu a tyfu. Mae o wedi. Da iawn ti. Mor cool fel cucumber yn bob sialans, do. Ni'n falch iawn dros o ti. Ianto, oes na fuddigoliaeth bersonol allu di anelu amdani di fan hyn? Wel, mae'n siŵr o fod jyst rhyw un-off thing. Wel, pob lwc, pwy sy'n mynd i fynd gynta? Fi'n mynd i fynd. Ianto. Pob lwc, Ianto. Pob lwc. 1, 2, 3, ffwrdd chdi! Na. Iawn, mae'n iawn, cyn amser. Dal i fynd, da iawn. Da iawn. Oi. Da iawn. Dal i fynd. Canolbwyntio. Chdi. Dribble! Mewn ag allan. Ag am y gol! Mewn 3, 2, 1. Pwnt y ti. Da iawn. Na ni. Gwych. Yep. Dribble! Arbennig. Ti'n hwylio'n llyfn i gefn y tŵyd! Da iawn! Ianto, 21 eiliad oedd dy amser di ar y cwrs, ond Fenn yn serenu efo amser o 16 eiliad. Waw! Buddigoliaeth campus i'r tîm glas. Mae Fenn wir wedi dangos ei sgiliau heddi. A lwcus le Ianto, falle tro nesa.